Ida dané kantun miarsayang Orti Bali, malih ajebos jagi katur orti indik program tambal sulam sané katureksain kirang mabuat kalaksanayang. Daun-daun dibasuh bening embun hingga batas hening cakrawala. Di sinilah tempat tumbuh bagi segala harapan yang bermekaran seiring waktu. Kopi Merta Buana Premium, puncak selera para peminum kopi. Kawijakan pemerintah pusat malarapan Kementerian PU mecikang margi nyanggra Lebaran pamekas mudik, katureksain kirang becik pamarginé. Pemerintah mangda ngutamayang bobot proyek, mangda margi sané kabecikang sayuwakti becik kawéntenané. Sampun saking dumun ring pamargin proyek mecikang margi ring Indonesia rumasuk ring Bali, kalaksanayang sadurung pamargin Lebaran, saha mangda puput sadurung mudik. Parindikan puniki majanten akéh ngwetuang pitakén ngenénin indik standarisasi pamargin proyek, santukan kawatesin antuk galah, mawinan pamarginipun sakadi magegesonan. Prabéa sané kaanggén sampun majanten mawit saking APBN sané pinaka jinah duén krama. Anggota Komisi 3 DPRD Bali Wayan Adnyana maosang, akéh penampén kaon saking krama majeng pamargin proyek pemerintah pusat sané katureksain kirang becik, santukan sané makarya kauber antuk galah, mawinan nénten becik kawéntenan proyekipun. Ya, ini memang masyarakat awam kan tidak paham. Penanganan jalan itu ada namanya pembangunan jalan, ada namanya, apa namanya, pemeliharaan jalan. Ya, kalau yang pemeliharaan jalan ini memang terkesan, ya, memang terkesan tambal sulam. Ada dua juga penanganan pemeliharaan itu, ada yang ditangani secara langsung, misalnya di overlay, ada juga yang misalnya karena kemampuan pendanaannya terbatas, kemudian tingkat kerusakannya cukup tinggi, ada yang hanya misalnya hanya ditambal-tambal saja. Itu merupakan sistem saja sebetulnya itu yang dilaksanakan oleh pemerintah, khususnya Kementerian PU, dalam upaya bagaimana menangani infrastruktur itu supaya dapat memberikan kelancaran untuk kepentingan ekonomi. Wayan Adnyana ngwewehin, ri sajeroning pamargin perawatan wiadin ri sajeroning mecikang margi sané wénten, pemerintah pusat mangda setata ngutamayang bobot proyek sané kamargiang. Trimaja Bali.